Ɛ nir mal kɛ nhiam kä nath tin kɔn tin ba ruac mɛ ba jɛ liŋ. Ɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ruac banɛ kuɛn cɛ tha̱a̱ny nɛnɛ ca kua̱r kiɛ kääri tin kɔn tin yan kɛ wi̱i̱ rɛy wec kä South Sudan dee wi̱i̱ni tin te rɛy wec kä Warap. Ca kɛ yiɛn ɛ kumɛ South Sudan kiɛ kumɛ te rɛy wec kä Warap. Banɛ duɔ̱ɔ̱p dan yian kɛ kɛ kɛn kua̱r tɔ̱tɔ̱ banɛ jɛ cu liŋ. Ɛ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛn kɔn wä rɛydɛ dee jiök ɛn ɣöö mi ji̱ ram mi jɛ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ der ji̱ nyuak nath tin kɔ̱kiɛn kä der subscribe kä der notification bell der jɛ tuany. Kɛ ɣöö mi cɛ tekɛ lɛr mi jɛ di̱t mi ci bɛ rɛc dee jɛ cua mal a jäki. Ɛn lɛr ba liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ jɛn ɛ cia liŋ ni wän ca lat ɣöö ca kua̱r kiɛ kääri la tëë kua̱r buɔ̱ŋni kɛnɛ kua̱r kääri kiɛ chief ni tin kɔn tin yan kɛ dee wec kiɛ tin yan kɛ naath dee wi̱i̱ni. Ca lat ɣöö kɛn ca kɛ yiɛn kiɛ ca kɛ kɛp ɛ kumɛ min te rɛy wec in wi̱ni kä South Sudan. Duɔ̱ɔ̱p dan ɛ ka̱p kɛ kɛ banɛ jɛ kulɛ liŋ kɛɛl ɛn ɣöö ka̱p kɛ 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 kui̱ ŋukä kiɛ ŋu mi ci kɛn ɛ lat mɛ ka̱p kɛ kɛ mɔ ɛ kumɛ South Sudan rɛy wec kä Warap State. Ɛn nɛmɛ banɛ jɛ cu liŋ kɛɛl kɛ duɔ̱ɔ̱p mi gɔaa. Go̱r ɛn ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak nath tin kɔ̱kiɛn kɛ ɣöö bi lɛr mi bi jɛ kulɛ liŋ ɛ gɔaa kɛ duɔ̱ɔ̱p dan cɛ tuɔɔk ɛ jɛ. Ɛŋu bi yan kɛ kua̱r in kɔn la kɛɛri mɔ kiɛ kua̱r buɔk rɛy wec in wi̱ni ban jɛ cu liŋ kɛɛl. Ca lat ɛn ɣöö ca kua̱r buɔ̱ŋni yiɛn rɛy wec kä South Sudan kɛn kua̱r kɛɛri kiɛ buɔ̱ŋni tin te ɛ la kua̱r wi̱i̱ni. Ca lat ɛn ɣöö kɛn te kɛn kɛ rik kiɛ te kɛn kɛ tet kɛ kui̱ nɛn tin kɔn ti la naath ɛ näk tin cɔl kɛ nɛɛkiɛn. Ce̱tkɛ ɣöö mi tëëk rik mi ci tuɔɔk kɛ gua̱a̱th mi ci wä kä ba raan ba jɛ bi näk ɛn tämɛ. Ca lat ɣöö kɛn te kɛn kɛ tet mi di̱i̱t thi̱n kɛ ɣöö kɛn nɛɛkiɛn kɔn yiɛn kɛn kɛ dee kɛn ka kɛp cuɔ̱ŋ ci kɛn naath ci kɛn kɛ diaal näk. Ci kumɛ South Sudan jɛ lat ɛn ɣöö ɛn nɔmɔ ciɛ cuɔ̱ɔ̱ŋ kɛn kua̱r da̱a̱ wec te kɛn kɛ lua̱ŋ mi dee kɛn nɛy diaal ɛn kɔn lat kɛ ti jiäk dee kɛn kɛ ka̱p cuɔ̱ŋ. Kɛn nɛy ti tɔ̱ dee kɛn ka go̱r ɛn ɣöö bi kɛn kɛ kɛp kiɛ bikɛ kumɛ la̱r lär ɛn ɣöö mi tëë ram mi ci mi jiäk dee la̱t dee kɛn ɛ luäk dee kɛn ruac kɛ jɛ. Kɛ ɣöö ci riɛk ɛmɔ cɛ diaal tuɔɔkɛ. Ce̱tkɛ mi ba̱c tuɔɔk gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ɛn ɣöö ci wut mi ci lat ɛn ɣöö ca gua̱n ca jɛ näk kɛ kɔr run da̱ŋ bäkɛl. Cɛ radɔ̱diɛn cɛ jɛ näk Luany Ja̱ŋ kɛ cäŋ ɛ jɛ naŋ diɔ̱k kä pay ŋuan kɛ jɛn ruɔ̱n ɛmɛ. Ɛn nɔmɔ cɛ riɛk mi di̱i̱t cɛ jɛ nööŋ rɛy wec ɛn wi̱ni kɛ kui̱ wut kɛ mɛn ci wut mi dɔ̱diɛn cɛ jɛ näk ɛn wut da̱a̱n ca näk puɔ̱nydɛ ɛ kuäär. Ɛn kuäär ɛmɔ jɛn ɛ kuäär buɔk kiɛ ɛ kuäär kärä mi ci jiɛɛn cɛ wä go̱r ɣɔɔk kiɛ ɣɔɔk ti ci bath rɛy wec mi dɔ̱diɛn kä Luany Ja̱ŋ. Ɛ jɛn gua̱thdan wa jɛ näk thi̱n. Ɛ wun mi ci lat ɛn ɣöö jɛn ca gua̱n ca jɛ näk i̱ kɛ kɔr run da̱ŋ bäkɛl tëë ci wä kuɔlɛ col gua̱n. Ɛn ɛmɛ ca kua̱r diaal in kɔn la kua̱r kɛɛri kiɛ tin kɔn ɛ ka̱p kɛ dee wec ɛn wi̱ni ca kɛ cu yiɛn rɛy wec ɛn daan ɛn tekɛ thi̱n kä Warap kä Luany Ja̱ŋ. Ca ruac ɛmɔ lat ɛ kuäär ɛn te rɛy wec kä Warap ɛ la kuäär lääri mi cɔal kɛ William Wol Mayom. Ɛ jɛ ramdan ɛn län ɛmɔ kiɛ jɛ ramdan ɛn tekɛ ŋäc mi ro̱ŋ kɛ mi naan cot ɛ la̱a̱t. Ɛn wut ɛn ca näk cu ciɛ man cu lɔcdiɛn cu kɛc ɛlɔ̱ŋ kä cukɛ jiɛɛn cu kɛn wä Luany Ja̱ŋ kä cu kɛn nɛy ti cok bädäk cu kɛn kɛ wä näk ɛn wi̱ni. Ala mi cärɛ kɛ mi col kɛn ni kuäär dan ɛn ca näk ala kuääriɛn. Kɔn wut dan ɛn ca mɛ näk raan ca näk ni kuäär mi tekɛ nɛɛkɛ cu nɛɛkɛ cu kulɛ jiɛɛn cu kɛn na kulɛ nyɔk näk rɛy wec in wi̱ni kä Warap. Nɛmɛ ɛ jɛ riɛk dan cot ɛ lar ɛn ɣöö ca di̱t in kɔn tin näk na rɔ̱diɛn kamnikiɛn ca kɛ yiɛn kɛ ɣöö di̱t ɛ kɛn dee rik diaal ɛ kɔn la̱t kɛ rɔ̱diɛn dee kɛn kɛ luäŋ kɛ mi kɛp kɛn kɛ cuɔ̱ŋ. Duundɛ ɣöö ca guic ɛn ɣöö gul kɛn ɛ nhɔk ɛn ta̱a̱ da̱a̱n ɛ li̱w kɛ naath. Ɛn nɛmɛ ɛ riɛk kɛl mi cot ɛ la̱a̱t go̱r jɛn ɣöö bia nyuak ɛ naath kɔ̱kiɛn. Ɛ jɛ lɛr da̱a̱n dee liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ go̱r ɛn ɣöö bia nyuak ɛ naath kɔ̱kiɛn kä cu jɛ pär wec ɛn ɣöö bi subscribe kiɛ bi comment kä Nuer Online TV. Bia tekɛ mal. Bye bye.